La fille de Whitney Houston s'est éteinte cette nuit dans l'État de Géorgie. Bobby Christina Brown, 22 ans, était plongée dans le coma depuis près de 6 mois. Elle avait été retrouvée inconsciente dans sa baignoire à Atlanta le 31 janvier dernier, avant d'être hospitalisée dans un hospice de Duluth. Elle avait été ranimée par des équipes d'urgence, mais avait perdu une partie importante de ses fonctions cérébrales. La police privilégie la piste d'une overdose. Un drame qui n'est pas sans rappeler le décès de sa mère. Whitney Houston avait été trouvée morte dans une baignoire de Los Angeles le 11 février 2012, la veille d'une cérémonie des Grammy Awards. Selon le médecin légiste, la chanteuse avait sans doute fait une overdose d'alcool et de drogue avant de se noyer.